Hello, salem ano, Christmas tepela salem nenok ajak den lemsateper. Nenoka Christmas atianu metemer aser kiyonger, yimer yimsangertem den pelatepa munga litsü ta imlar. Aser yamaji onoka Shillong nung jangra temadang montaki, aji oda ni tanü asenok den mulungdangtsü otsü aser Tsüngrem o ka ajanga nenok ajak nem tayongzükba ka agütsüner. Aji oda nenoki iba message ya temoatsü ngua angara tangar dena lemsateptsü asoshi ajungshir. Salem. Kodang asenoki history of light meyipa reprangdangdir, meimchirtemi paper süngtebongba aser angu agi tashikang yanglua tenem kolak nungi pongzüka ozü ama ayimtsü asoshi merangdangdang, nisung aika kanga dang mejungi yiruba jaksüta asüba indang shia lir. Aser yamaji nisungi century balala nung yimya balala, method balala amshia, anüng nung ayimtsü asoshi merangdang aser karibo takoka angutsüdi. Saka Wright Brothers temi dang motor, machine amshia tayimtsü yanglutet. Late 19th aser early 20th century nung America nunger mechanic aser inventor atianu Wilbur aser Orville Wright nati tayimtsü yanglua anüng nung ayimbaji aeronautical engineering nung takok tulu anguba mapang ka liasü. Wilbur aser Orville Wright nati tenu Katherine dang telegraph office nungi, "We have flown for 59 seconds. We'll be home for Christmas," ta iba osangji yok. Anungji tenu Katherine-i iba telegraph osangji bener asema local newspaper office-i bena oa sayu. Saka tasüngnep 19 December 1903 local newspaper nung yamai zülua liasü, "Wright Brother home for Christmas." Wright Brothers kidang Christmas aru amongtsü ta dang zülua liasü. Tsüngremi meimchir yanglur putu sa putu liyonga arudang, kechi süra na angazüka renoka inyakteta aruba nung, nisungi ki ama yanglur. Ibaji ozü ama anüngi imketatur yima otetbaji tepang katsü ka, meimchir otsü nung tesümangtsü ka atalokba inyaktetba lir. Par mapang ibaji alima asoshi osang tajung liasü. Saka tesasatsü ka, December 19, 1903 anepdang, iba osang tajungji masü, saka Wright Brothers kidang Christmas arua amongtsü indang osangji dang zülua liasü. Temeimbatem, Christmas ta asüdang, na mulungi kechi arur? Kinungertem tesem balala nungi sentepa longsüteptsü asoshi asü. Christmas decoration yimya balaka nung inyoktsü asoshi asü. Soshi tasen chiyongtsü tajung, mesüra ani senzüka jangratema Christmas holiday amongtsü asü. Mesüra Christmas Father, Christmas Star, ner arukoi tulutiba yanglua inyoktsüba asoshi asü. Temeimbatem, otsü nung ashiba ama, nibo asenok tamangertem yagi Yisu Khrista masü saka benjong, longsü longpena agizük aser iba jang jangrar ta bilemer. Aknem wanu tajemba aser nisungi chiyongba ji, jeji agi tatuba ta yanglua agütsü nung, alia mokongshi agütsüdang, ji tajung ajeper agütsüba maküptokba ama. Asenok temenenper asoshi tajungtibaji asen mulung nung Yisu Khrista agizükba ya lir. Aser Christmas mapang asen mulung nung Yisu südaktsütsü asoshi, Yisu asen taküm nung aniyoktsü asoshi, Tsüngrem o nungi ayongzüker. Saka tesasatsüka asenok tamangertemi Christmas ji festival ka ama dang kümdaktsüba ajanga, shitakba Christmas meaning samadakja, Tsüngrem nungi tanela temoatsü manguteter. Luk 2 tukong 10 aser 11 nung, aser tenyar jagi parnok dang ashi, tetsübu kechiaser ajiang, ni nenok dangi tepelatsü osang tulu bena arutsür. Kechiaser tanü nenok nem Dawid yimti nung kümtetdakba ka soja lir, paji Kibuba Khrista lir ta ashir. But the angel said to them, "Do not be afraid. I bring you good news that will cause great joy for all the people. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord," ta shiraja. Temeimbatem, menenpurtem kümzüktsü asoshi, Tsüngrem alimai aruba osangji asenok asoshi tasen masü. Asenoki ken nung mena mena, pelatepang kibur arur, pelatepang kümzükba lir ta atener atu. Anungji asenok tamangertemi rajemako peria angashiogo. Nai dang na taküm Khrista nem bendanga agüjang. Yisui na pa dangi ajar, na sasa lir iba mapang tajung amajok nung tesüitemdaktsü. Christmas ji na asoshi Yisu Khrista nem na tanela kümzükdaktsüba mapang tajung ka südakjang. Tsüngremi asenok ajak moajang. Amen.